fawr iawn i Gwyl Fwyd Caernarfon am y cyfle i wneud y fideo hyn yn absenoldeb yr wyl eleni, gan groesi bysedd fydd yr wyl yn mynd yn ei flaen flwyddyn nesaf. Wel, wi'n mynd i wneud tair ryseit i chi heddi, gobeithio, o fewn rhyw hanner awr, ac wedi manteisio ar y cyfle i goginio ryseitiau o'r llyfr newydd fydd yn cael ei gyhoeddi gan y Lolfa diwedd y flwyddyn. Yn ystod y pandemig, wi wedi bod yn fysi yn sgrennu'r llyfr ac yn testo ryseitiau ac yn y blaen. Felly mae ryseit cyntaf, Byrgers Brecwast Bara Lawr, yn adran y Gwanwyn. Mae'r llyfr yn seiliedig ar fwyta'n lleol yn ei dymor. Felly, wi wedi dechrau paratoi, a mae da fi un wynwnsyn fan hyn wedi dorri'n fan a wedi coginio fe mewn chydig bach o olew, just i feddalu fe. Ac at hwnna, parsli ffres da fi fan hyn, wedi dorri rhyw llon diwrnod o parsli. A wedyn ni cennin sifi, rhyw llwy fwrdd o cennin sifi, ac wedyn ni chives, wedyn ni ceirch, chymod fel rolled oats fyna, fel sa'ch chi'n gael i uwd yn y bore, 40 gram o geirch a 40 gram o fwsion bara, ac wedyn ni, mae rai ni gratio un lemon, ac mae da fi ambell i gynhwysyn arall hefyd i ychwanegu. Ond wrth gwrs y prif gynhwysyn yw'r bara lawr. Ac mae bara lawr yn arbennig o iach fel bwyd, fel cynhwysyn, yn llawn harn, iodine a mwynau. Ac erbyn hyn, wrth gwrs yn draddodiadol, fyddwch chi'n bita bara lawr mewn cacennau bach gyda cyrch, wedi goginio gyda cig mwch i frecwast, a dyna ble dath yr ysbrydoliaeth am y ryseit yma. Ond erbyn nawr, ni'n mynd i bita fe gyda wyau wedi sgramblo, mewn quiche, llwch chi'n neud stwffyn gyda fe, i weini gyda cig o'n, neu yn neud stwffyn i fynd gyda pysgod neu crwst ar bysgod. Mae bob fath o bethau gallwch chi wneud yma. Right, mwyn wneud rhoi bach o ansawdd, bach o crunch i'r burger hyn, i ni'n ychwanegu hadau. Nawr, hadau blodyn hael hwnna, sunflower, a wedyn ni hadau sesame da fi fan hyn, ac wedyn ni hadau cwmpen. So, rhyw un llwy fwrdd ar un a hynna, sy'n eisiau. Ac wedyn ni y bara lawr. Dwi'n defnyddio tin fan hyn, Parsons, bara lawr, ond wrth gwrs llwch chi gael yn ffres gyda'r yn y siop pysgod, cwmta'r pysgod, neu mae'n rhewi yn arbennig o dda. Felly, os ydych chi'n gweld yn ffres, rhewch a llwch chi defnyddio fe'n syth, fel sy'n fe'n ffres wedyn. Reit, bach o halen môn, dim gormod, achos mae bara lawr i hunan gallu bod a weddol hallt. A wedyn ni bach o bupur di. A ni moyn checo nawr bod y cynhwysion i gyd. Gyda fi'n credu bod yna. Felly mater o droi hwn nawr, cyfuno'r cynhwysion i gyd. Ac mae'r bara lawr i hunan yn mynd i alluogi'r cynhwysion i lynu at ei gilydd. Felly, sim eisiau wy na llath na unrhyw hylif arall. Os yw'r bach yn sych, gallech chi ychwanegu bach o'r sydd lemon falle. Wi'n mynd i ddefnyddio dwylo nawr, achos mae hwn dipyn yn haws i gyfuno. Ac fel chi'n sylwi falle, mae hwn yn ryseit hyn yn addas ar gyfer llysiewyr a bobl vegan fel mae'n digwydd. Felly, ryseit eitha hyblyg. Nawr, be ni eisiau gwneud nawr yw rhannu hwnna yn rhyw 4 darn, i wneud rhyw 4, neitha rhyw 4 burger. So, just defnyddio, wneud pelen gyntaf falle, a just wneud siap burger fel la. Neu gallwch chi ddefnyddio torrwr crwst fel hyn, a just gwasgu peth o'r gymysgedd
lawr fel yna. Na ni, y trwbl yw, mae'ch dwylo chi mynd yn aniben iawn, felly newn ni roi hwnna a naill ochr am funud, ond fi'n mynd i roi ffripan i dwylo, golchi dwylo am y amser, y gwared o'r erysiau ar bara lawr, a rewn ni ffripan i dwymo ar yr aga gynta. Right, so mae rhain o bethau gallwch chi baratoi o flaen llaw a'i adael nhw yn yr oergell. Maen nhw hefyd yn rhewyn dda, so allwch chi wneud nhw o flaen llaw, rhoi papur gwrthsain bob un, a wedyn i tynnu nhw mas, allwch chi goginio nhw yn syth o'r rhewgell wedyn ni. Right, mae dyfu ddau fyna i ddangos i chi. A gydawn ni chydig bach o olew blodyn aur i dwymo. Ac sy'n eisiau lot o goginio yn nhw, achos wrth gwrs chi wedi goginio'r winwns, felly dyma'r mater o dwymo popeth. Yna yn gwneud. Yna ni. Felly, cwbl o funudau bob ochr, mae'n glirio lan yn gyflym. Mynd ymlaen at y ryseit nesaf. Rhywbeth sawrus arall sydd gyda fi, ond rhywbeth i fita gyda bys a fawd. Tro hyn. A ni'n ni gadw llygad ar y byrger tra bod yn goginio. Right. Ni'n llygad bach yn yna. Sy'n cweith yn barod. Mi eisiau nhw frown o bob ochr. Y gyntaf. Be bynnag, ewn ni mlaen at y ryseit arall. A wy'n dechrau gyda cucumber cyfan. Ac eisiau golen hyn arna hefyd. Felly, wedi torri cucumber cyfan ar ei hyd. A wedyn ni, wi jyst moyn cael gwared o'r hadau yna. So fi'n mynd â llwy de. A jyst mynd lawr hyd y cucumber gyda llwy de i gael gwared o'r hadau. A mae hwnna'n ffordd rwydd o cael gwared nhw. Ni wared o'r rheina munud. Ac wedyn ni'n mynd i dorri'r cucumber mewn stribedi i ddechrau, hir, a wedyn ni dorri nhw mewn ciwbiau bach. Nawr, fi'n cael gwared yr hadau achos dyna ble mae'r rhan fwyaf o'r dŵr. A ni ddim moyn y gymysgedd hyn fod yn ddwllyd. Felly, dyna pam ni'n cael gwared yr hadau. Nawr, fi'n mynd i fynd nôl i hwnna. Fi'n credu bod rhain yn... Mae'n dechrau browno, felly cwbl mwy o funudau rheina, mae'n ni mlaen at hwn. Un cucumber cyfan, mae hwn yn mynd i roi crunch. Ni'n gwneud salsa pys. A ni'n gwneud Pintxos Salsa Pys o'n ei digwydd. Felly, fel rhai o chi wedi bod i ogledd Sbaen ac i San Sebastian yn benodol. A dyna ble ges i'r ysbrydoliaeth ar wyliau pryd o'n i yna i wneud yr ryseit hyn. Mae gymaint o lefydd i chi bita Pintxos hyn ar draws y dre. A gewch chi rhywbeth gwahanol, flasau hyfryd, cyfuniad o flasau gwahanol i bita. Reit. Felly, mewn hyn, mae 'da fi 200 gram o bys wedi rhewi, neu pys ffres os yw nhw ar gael, a maen nhw yn dechrau dod yn eu tymor nawr. Wi jyst wedi rhoi dŵr berw droston nhw, gadael nhw am ryw 2 funud, tan maen nhw'n mwy na lai wedi coginio, ond dim wedi coginio trwyddo nhw. A wedyn ni stwnsio nhw gyda stwnsio fe, a wedyn ni, maen nhw'n barod i ni ychwanegu gweddill y cynhwysion. Felly mae'r cucumber yn mynd mewn. A dyna'r hanner arall fyna. Mynd nôl i'r
ôl i'r burger Mi'n meddwl sy'n barod ydi. Yn barod. Ni'n dynnu hwnna bant. Mae adael efo am funud. Dim ni nôl at hwnna mewn munud. Right, so dyna'r cucumber, a wedyn ni ar pys, da gilydd. Felly, mae da fi shibwns fan hyn. Neu spring onions, wi'n mynd siŵr ni'n galw nhw shibwns yn y de, ond ni'n cyrmeddwl mai shibwns ych chi'n galw nhw yn y gogledd. Ond spring onions yn y shibwns. A 5 o'r reina, a jyst torri reina'n weddol fan. Mae hwn yn, gyda salsa, mae salsa jyst yn air ar gyfer saws amrwd, saws o lysiau amrwd. A beth sy'n bwysig yw bod chi'n torri popeth ar un maint os gallwch chi, ac yn weddol fan. So dyna'r shibwns yn mewn. Right. Nawr ten, wi wedi torri chili fan hyn, nawr oedd hwn yn chili eitha mawr fel hyn, a felly wedi defnyddio hanner e. Mae lan i chi, os ych chi'n licio fe'n fwy twym, ychwanegwch y chili cyfan os mynwch chi. Os ych chi'n defnyddio'r chilis bach hyn, fel ych chi siwr o fod yn gwybod, mae'r hyn yn arbennig o dwym. Felly byddwch yn ofalus beth chi'n defnyddio reina. Right, so dyna hwnna. Wedyn ni coriander sydd i fan hyn, rhyw 2 lwyfwr falle o coriander. Dwi wedi torri hwnna'n barod. Ac wedyn ni, ni'n mynd i roi croen leim yn hwn. Mae rhyw flasau eitha Mexicanedd falle, neu asiaidd hefyd. Gyda'r leim, a'r coriander a'r chili. Felly, gyda limes, wrth gwrs, o ran byddai'n ychwanegu'r sydd i hwn hefyd. Bych gwraig chi bod yn ofalus ar limes, maen nhw'n gallu bod bach yn galed a dim lot o sydd, felly falle fydd eisiau mwy nag un lime arno chi. Gen i weld nawr faint gewn ni mas o'r hwn, lime bach yn fan hyn. Llwch chi ddefnyddio lemon os chi moyn, sy'n rhaid chi ddefnyddio lime. Ond mae rhyw ffresni arbennig o beth i lime, i'n meddwl. Right. A wedyn ni, newn ni ychwanegu'r sydd. Mae un tip, rili, os chi moyn cael mwy o sydd mas o leim, yw i dwymo fe un o'n microdan am eiliad neu 2, neu ar yr agen neu radiator neu rhywbeth. Neu i rolio fe, ac wrth rolio, chi'n torri'r pocedi bach na lan, ac mae'n gallu bod yn haws i ryddhau'r sydd. Mae hwn bach yn wydn fan hyn, ond gewn ni weld, mae bach, falle fydd rhaid fi ddefnyddio un arall. Dechrau dod. Falle, gen i weld wrth bod ni'n troi hwnna. Chydig bach wedyn ni o halen a phupur eto. Ac wedyn ni, mae eisiau un llwyfwrdd o olew, yn defnyddio olew blodyn aur fan hyn. Olew hard rip. Right, gen i weld. Cymysgu popeth ei gilydd. Felly mae eitha gwyrdd a mae yna flex bach o goch yn mynd trwyddo fe. So, os nhw'n gallu licio chili, gewch chi weld, gewch chi dynnu reina mas achos maen nhw'n eitha amlwg. Meddwl bod fi'n mynd i ychwanegu bach rhagor o leim, sydd o leim. Fel o'n i'n gweld, rolio fe am ychydig. Gen i weld nawr, os gewn ni bach mwy o sydd allan o hwn. Dechrau dod. Nawr, pryd mae'n dod i weini'r rhain, mae rhain hefyd, fel mae'n digwydd ar hyn o bryd, yn addas ar gyfer llysieuwyr neu bobl sy'n vegan. Ond mi allwch chi hefyd ychwanegu pysgod ar ben nhw, felly fyddai'n dangos sawl fersiwn i chi mewn munud o'i gweini nhw.
Mae'r llwch chi weini nhw ar fara, fel maen nhw'n wneud yn Sbaen, neu yn blaen fel maen nhw. Okay. Mae'n tro. Fi'n just mynd i flasu fel nawr. Dwi'n sy'n bod chi'n blasu bod chi'n mynd yn ei flan. Hwna'n iawn, mae'n meddwl bod eisiau unrhyw ragor o halen y ffipr. So, ni'n barod i weini. Felly, o'n i'n mynd i weini ar hamburg fel hyn. Ac mae da fi letys fan hyn, letys fel mae'n digwydd o'r ardd. Byddwn ni fel arfer yn defnyddio letys sydd mewn bysedd bach fel little gem, achos maen nhw fel cwpanau bach yn cadw y gymysgedd yn y ddeilen. Mae rhain bach falle'n rhy agored, ond mae letys yn ei tymor yn y bryd. Mae gormod yda ni yn yr ardd, digwydd bod, ond ni'n trio bita fe mor glou y gallwn ni. Felly, mae modd o'i gweini nhw fel hyn. Fel fi'n gweud, llwch chi weini nhw fel bwyd bys y bawd, neu fel dechreufwyd falle, rhyw 2 neu 3 ar blat bach, fel dechreufwyd bach. Wedyn ni, fel barod fi. So mae da fi torf benig fan hyn, fel fyddwch chi'n cael, a bydden nhw yn gweini fe falle ar ddarn o fara, so ni'n mynd i roi doi sy'n mynd i ffitio fan nawr, cyn i weld, jyst llygyn ni. A mae hwn yn ei digon o leia i 8 o bobl. Ac un bach arall, fi'n trio ffindo deilen bach yn llai. Ac wedyn ni, fel o'n i'n gweud, llwch chi weini nhw gyda pysgod, neu gorgymychiad. Mae gen i gorgymychiad bach fan hyn, felly rhoi ambell i un o'r rheina arno, os ych mynnwch chi. Gadw nhw'n blaen. Neu bach o eog wedi fygu. Felly allwch chi gael bach o bysgod wedi fygu o'r cwtmwg ar Sir Fôn. Wy'n cael yn lleol yn y Black Mountain Smokery yn Crich Howell wedi bod. Ac dyna ni, dyna'r y Pintxos bach Salsa Pys. Ac i orffen, llwch chi rai sgeintio nhw gyda hadau sesame. Na i dynnu'r lluniau o rein fel bod chi'n gweld nhw yn agosach ar ddiwedd yr arddangosfa. So dyna hwnna, ewn ni nôl nato falle i'r Byrgers Bara Lawr, Byrgers Brecwast Bara Lawr. A jyst un syniad o'i weini fe, mae da fi madachyn fawr fyna. Jyst wedi bobi ddi rostio ddi yn y ffwrn am rhyw 5 munud. A wedyn ni tomatos, ceiros tomatos fan hyn wedi rostio reina hefyd. Gweini fe fel neu beth sy'n hyfryd yw wy wedi botio neu wy wedi ffrio ar ben hwnna os chi'n gweini fe i brecwast. Neu llwch chi weini fe gyda salad i gynio neu ar rôl neu fara. Right, nawr ten. Dyna y 2 Ryseitiau fyna. Fi'n mynd i wneud pwdin i chi nawr. Mae da fi'r cynwysion draw yn hyn. Ac na i jyst dangos chi'n gloi. Mae hwn yn bwdin rwydd i wneud, achos rwydd i gofio, achos mae'r un mesur o cynwysion dyda ni, felly 150 gram o bopeth. 150 gram o siwgr, blawd ac almonau mal, ground almonds. A 150 gram o fenyn, mae da fi y menyn y dragon fan hyn. So fi'n mynd i roi popeth yn y prosesydd bwyd. Felly mae'n gwbl rwydd i wneud. Un peth sy'n bwysig, i chi gofio, yw bod y menyn yn feddal. Os nag yw yn feddal, wneith e ddim cymysgu yn llyfn. Felly mae hwnna'n bwysig iawn.
Siwgr, blawd plaen gyda llaw dim plawd hunan godi, a'r almonau mal. Ac wedyn ni at hwnna un wy mawr. Right, so ni'n rhoi hwnna. Gymysgu. Mae mor gyflym yna. Dangos beth i ni'n mynd i wneud ar y nawr. Pwdyn bach ar gyfer picnics, o'n i'n meddwl. Neu, just... Wel, dwi'n pwdyn. Mae'n rhwng pwdyn a cacen mewn ffordd. A bisgïen. And, right. Felly, newn ni dynnu hwnna mas. A wedyn beth sydd eisiau wneud yw haneri'r gymysgedd. Beth newn ni yw rhoi'r gymysgedd ar y bwrdd i wneud yn haws. Fel chi'n gweld, mae'r gymysgedd wedi dod at ei gilydd. A dyna beth sydd eisiau wneud. Mae eisiau prosesu tan bod e dechrau dod at ei gilydd. Mae'n edrych bach fel crwst ar hyn o bryd. So, ond dychmod, eiliadau mae fe'n cymryd yn y prosesu'r bwyd, ond gallech chi wneud ar llaw, sy'n rhaid chi wneud yn y prosesu'r bwyd. Mae'n jyst mynd i cymryd chydig bach mwy o amser. Wedyn newn ni rhannu hwnna ddau weddol cyfartal. A mae wedi tin fan hyn, tin sgwar, 19 cm sgwar, ac wedi iro fe a wedi leinio fe ar papur gwrthsain. Os oes da chi un sy'n non-stick, sy'n rhaid chi wneud hwn. Mae yn haws i dynnu'r gacen mas ar ôl i goginio, ond dyw e ddim yn hanfodol. Right, so just gwasgaru hwnna ar y gwaelod tan bod yn weddol wastad ac yn gorchuddio gwaelod y tin i gyd. A wedyn gyda'r hanner arall, chi'n gwasgu fel mas gyda'ch dwylo, falle bod eisiau alch o fflwr lle mae'n glynu. Mae fe eitha meddal yn hyn, achos oedd y menyn yn feddal. Lle newn ni roi bach o flawd i helpu. A wedyn ni, mae eisiau jyst i wasgaru fe tan bod yr un maint, wrth gwrs, ar gwaelod. Sy'n eisiau chi rolio fe mas os chi moyn, ond mae fe bach yn fregus, felly mae hwnna bron yna. Reit, so be ni'n neud yw creu brechdan nawr. A mae dy fi, cymysgedd o ffrwythau'r Haf. Ffrwythau, wrth gwrs, sy'n yn ei tymor ar hyn o bryd. So mae hwn yn ryseit o adran yr Haf yn y llyfr. Ac mae dy fi eto 150 gram o mafon ffres a llysidion. A hefyd mae dy fi cwrant dion, digwydd bod gyda fi yn yr ardd. Felly, os ych chi'n tyfu unrhyw fath o gwrant, gallech chi roi'r cwrant yn hwn hefyd. Mae'r llysidion yn dod o Sir Benfro, ffarm yn Sir Benfro, a'r mafon hefyd. Felly, na gyd sy'n eisiau gwneud yw gwasgaru reina, fel bod nhw'n dros y gwaelod i gyd. Nawr, sy'n eisiau siwgr fan hyn, ond trio defnyddio hwn i gael y top ar ei benne. So just rhoi'r top fel yna. Symod, so sy'n torri, neu just mynd drosto fe
A beth sydd eisiau gwneud nawr yw just i wasgaru fe, os yw e chydig bach yn fach fel mae hwn. Just i wasgaru fe tan bod yn dod i ymylon y tin. A dyna ni. Right, mae hwn yn mynd i ffwrn weddol cymhedrol mae eisiau 3/4 awr, mae'n cymryd tipyn o amser i goginio. Na i just check o'r tymheredd chi, achos fi'n gyda'r ar agor, felly 180 Celsius, 9.4 ar gyfer hwnna. Fi'n i roi hwnna naill ochr. A cael gwared o hwnna. Ag, a byddwch chi'n falch o bod fi wedi paratoi yn y flaen llaw, so chi'n mynd gyffordd aros 3/4 awr. Wedi tynnu fe, wy'n mynd i tynnu fe mas o papur, ond fel un mae'n dod allan o'r tin. Torri fe mewn i 9, neu allwch chi dorri fe yn llai o faint os mynnwch chi. Ac wedyn ni'n just yn ei orffen gyda chydig bach o siwgr eisyn. A na'n just codi lan i chi gael gweld be mae'n edrych fel. Fi wedi torri hwnna lawr, fi'n gwybod os chi'n gweld hwnna. Mae fel heinen fyna, mae'n edrych bach fel jam nawr, ond y ffrwythau yw e. A mae ydych chi y bisgïen naill ochr. Felly mae'r rhain yn para mewn tin, cerwch nhw ar bicnic gyda chi neu'r traeth, a maen nhw'n hyfryd pawb wrth i bod ar rhain. Felly dyna ni, dyna'r y 2 ryseit. Na i dynnu lluniau fel bod chi'n gweld nhw yn y gwasach ar ddiwedd y fideo, a fydd ryseitiau ar gael hefyd, dwi'n meddwl, ar y wefan. Diolch yn fawr iawn i chi, a diolch yn fawr arbennig wrth gwrs i Ŵyl Fwyd Carnarfon. Hwyl.